Ay, estoy aburrida, no sé qué hacer. Ah, ya sé. Cuando sean las 12 de la noche voy a entrar al grupito de WhatsApp de las madres del colegio y voy a hacer alguna pregunta para molestar. Ay, para. Ahí está. ¿Para qué eran las cartulinas que tenían que llevar los chicos mañana? Yo al mío ya le compré. Enviar. Ahí está, diversión asegurada. Ahí está, no te digo. No paran, No, ahí dice, mira, ahí está. ¿Qué cartulina? Me muero. Yo al mío no le compré. ¿Qué hago? No tenía una para prestarme. Ahora no van a parar toda la noche un cago de risa, se van a terminar peleando todo, la víbora, un desastre va a ser. ¡Ay, qué divertido, por Dios! ¿Cómo que no sabían nada? Si estaba escrito en el cuadernito de comunicaciones. Enviar. Ahí está, explota.